ken sasaw ti Dios manipod tinasantuan a Biblia. Isagsagot ken ka dagiti gagayem mo nga Seventh-day Adventist. Iti panagserbi ti gayem ken kabsat mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope. Pagasaten nakakumagayem ti Dios ken ti pamilyam manipod ita ken iti agnanayon. Itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kablaawan kay man amin ita iten kabsat iti naimbag ken naragsak nga aldaw tayo. Idiri tayo, itanok tayo, ti naindaklan anagan ni Apo tayong Jesus. Gapu iti gaplapusanan na kinaimbag, kinamanagayat, sumugtunggal maysa kada tayo. Nang nangruna iti kabsat, iti agtultuloy, panakarik na tayo, iti kinaimbag, ken kinamanagayat na. Nanumampay, managbasol tayo, ay iti nakabsat, ni Apo Diyos, simpatalgad na, ti ayat na kada tayo. Nababaen, iti panangited na, ti anak na, nga bugbugtong, nga ni Apo tayong Jesus, anatay ijek cross, ket nasubot tayo, kadigiti basbasol tayo, ay ito nakabsa. Kaya nailakit din, iti ragsak ni Apo Diyos, ay ito kabsat, da kamanen, itang agdingdingeg, iti sibay, iti radyom, oray paymet, kada kayong agbuybuya, itata, iti Facebook live stream, ken YouTube streaming sa dinuman nga lugar tayan nyo ay kabsat madaanon daytoy a programa ni Apo Dios ti agtultuloy makiadda kada kayo ay kabsat apresyarek launay iti ayatyo ragsakyo nga dingeg agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios may patangatang iti daytoy a programa. Iso nga apresyaren kalaunay, ito nakabsat ko, iti ayat mo, anus mo, ragsak mo, nga ited mo, iti sumagmamano nga minutos, nga inta agadal, iti sao ti Apo. Iso nga iti dayting aldaw, ito nakabsat, hawisan ka man, nga rod, iti maysa panagkararag, amaming a Diyos, nga daka sa dilangit, iti dayting Apo nga aldaw, may lakit din ti ragsak mi, nga po Apo tinted mga gundaway, nga kami manen agadal, iti nasantuan na saom, manipod iti nasantuan na Biblia. Nawatik man o Diyos, nga tinasantuan na presensyam, iti makiadda, sumugtunggal pamilya, pagtaingan, nga dingdingeg ita. Nawatik mo to Diyos, tagtultuloy pa nagministro ti Espiritu Santo, nga iso Apo ti mangidalan kada kami, iting kami manen, Apo, panagadal, ti nasantuan na saom. Dawatek met, Apo Diyos, iti agtultuloy nga panangipaay mo kada kami, iti sirib, ken panakaawat, panakamo, kadigitoy nga in kami adalen, ket idigitoy kumati mangted ti namnama, kirad ken pigsami, iti kami Apo, panagtultuloy, panagserbiken ka, nang nangruna Apo, iti panagururay mi, kasidegan na panagsubli, iti anak mo, nga ni Apo ming Jesus. Iti daytoy nga aldaw, dawatek mo na po ti pamendisyon mo. Iti daytoy nga istasyon, iti radyo ken telebisyon, uray pa'y maten. Kadig iti amin na Apo nga agdingdingeg kita. Dawatek nga rod. Tultuloy kumapo ti panang pakpakawan mo may iti basbasol mi. Itinagan ni Apo mi nga Jesus, dawaten mi gitoy. Amen. Hintay man dinggen, buyaen, dahito may sa kanta, ay kabsat, pagdayaw kini Apo tayong Jesus. No di biyag mo ket na panglaw, bigat tu kaniag sarday, ngandang tanto medlani ragsak, ken Jesus mapan ka. Di tay ngaguraen, di panubo
sobra aladingin. Anadungken doa raksa, ruangan di masakbayan. Di tayo nagburaen, di panubok pinamarswan. Panunutem laen, niyayat na ken ka. Nasipnget man tirabingin, iti sobra ladingit. Kadadungten doa raksa, ruangan di masakbayan. Di suheto nga intayo dalen iti daytoy nga aldaw ay ita nakabsat ket pinauluak namnama iti tenga ti gubat. Iti teksto ang nakaipunganan ti adal tayo ket mabasa ta dito'y Ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo ay surat ni Matthew dito'y Kapitulo 24 versikulo 6. Matthew chapter 24 verse 6. Ket mangyeg makangeg kayto dagiti gubat ken damag may papan iti gubat. Kitain nyo, asaan kayo amariribukan. Tamasapol, amapasamak, amin, dagitoy. Ngem, saan pa'y nga iso ti panungpalan. Iti agdama, panawen tayo ita, mapaspasaran, ayat na nakabsat, ti lubong, ti ado, panagsusupyat, tensyon, nagbabaitan, dagiti nasyon. No, mapasamak, dagiti gubat, marikna, dagiti ado, at tao, ayat na nakabsat, ti buteng, ti kinaawan, kinasigurado, ken iti panagdanag. Kas iti mapaspasamak itatang agubat dito'y Iran versus US ken iti Israel. Daytoy nga gubat ang mapaspasamak ita ayatan ang kabsat. Ket talaga nga dakkel iti may ted na nga buteng, panagdanag kadagiti at tao. Ta uray pa'y kada tayo diti Pilipinas. Uray awan ti missile nga bumtak dito. Ngem apay nga apektado tayo latta iti daytoy gubat a mapaspasamak. Gaputa saan mo ta na matengel ti gobyerno, ti panagngато, ti presyo dagitoy langis ken petrolyo. Ket nung gumato, deto'y gasolina, kada krudo, ke sumurot met nga ngumato, dagiti magatgatang, ti bagas, ti pamasahe, ken dadumapay. Ket daytoy ayteng kabsat mangted iti panagdanag, buteng, dagiti at tao. Nga daytoy ayteng kabsat nga mapaspasamak nga gubat. Ket talagang impadto dayto iti Biblia, mapasamak to, sakbay, ti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Ti gubat, ayat na nakabsan. Kat ipalagip na kada tayo, amatungtungpalen ti padto ti Biblia,
ken asidegen apan nagsubli niya po tayo nga Hesus Kristo. Nalawag nga pinakdaaran na tayo niya po tayo nga Jesus. Orepay dagiti pasurot na nga umado iti gubat sakbay nga agsubli isuna iti may kadwa. Una na iti Matthew 24 verse 7, tatumakderto ti nasyon ama ibutsur iti nasyon ken ti pagarian ama ibusor iti pagarian. No kitaan tayo ti history iti lubong tayo ay ten kabsat ket adda dagiti dadakkel a gubat a napasama kasla kumay ti World War I nga approximately 20 million iti natay gapu iti daytoy a gubat ket napasamak pa iti World War II nga approximately 20 million na tattao iti natay. Ket sinarita daytoy niya po tayo nga Jesus nga kadagiti maud-udi nga aldaw umadu ay tayo kabsat iti panakidangadang winugubgubat. Kadagitoy ket masansan ang mapasamak dadakkel ken apigsa. Gapu ay tayo kabsat adu ita dagijay mapaspasamak nga tension gubat nga mapaspasamak iti intero alubong ket dagitoy ipalpalagip na kada tayo nga talagang tinatawan atal na no awan ti Dios saan nga agpaut ayten kamsa. So nga no wonder nga uray adda ti kuna tayo nga UN wenno United Nation nga ti panggep na daytoy ket agmaymaysa dagiti amin na nasyon iti lubong tapno madaan iti panagmaymaysa ket numabalin awan iti mapasamak a gubat. Ngem amidst of the presence of the United Nation talagang mapaspasamak lata ay ting kabsat iti tension gubat kadagiti kadagiti nasnasyon. Apay ngamin nga mapasamak dagiti gubat. Ilawlawag na kada tayo iti nasanto na Biblia tiramot no apay nga dati gubat. Una na ditoy nasanto na Biblia ditoy Santiago ay ten kabsat. James Santiago kapitulo 4 versikulo 1. Una na sa dinno ti paggapuan dagiti gubat. Ken sa dinno dagiti ringringgor kada kayo. Saan daaya nga aggapu kadagiti aglablabes at arigagayo isuda makikbakal kadagiti kamkamangyo. Ayatan na kabsat, nalawag tinasanto na Biblia, manipod iti daytoy asitas, nga adda tallo nga rason no apay nga tumaod ti gubat. Ti umuna, kunana, gapu iti kinaimbubukudan ti tao. Nano grairar ay tingkabsat iti selfishness, kinaimbubukudan, di personal interest, talagang umay iti tensyon, gubat. Saan lang nga dayta? Kinatangsit, ken panakabalin. Itatat iti lubong tayo, iti nasyon, katalagang pinadwan, pinapigsaan iti armas. Umay, iti panagtangsit, iti nasyon. Agiinagaw da, ito'y world power, ito'y superpower. Katalaga, itong kabsat nga, gaputi lubong tinattag, adat ito'y kinatangsit, ken agiinagaw da, no sino ti superpower, adaan ti adu nga armas. Ken umay ti gubat gaputa adati kinaagom ken kinaawan hostisya ayten kapsat. Tammo tayo met nga manipud iti natnag ti sangkatauan ti basol. Daytoy ken nang tedmet iti panagsusupyat gubat ken tensyon. So nga ti panakaramot na amin
No apay nga adda digitoy gubat, adda digitoy tension, ringgor, ang mapaspasamak. It's because of sin. Gapo iti basol. I think kapsa. So nga no ti tao, ti maysa a pagarian, ti pagilyan, asyon, nga adaan ti kinaimbubukudan, adaan ti kinatangsit, ken pan nakabalin, kinaagom, ken awan ti hustisya, talagang ag-create dayto iti gubat, tension, ay ten kapsa. Ngayon, laglagipen tayo, ay ten kapsa. Nga, when, sakbay, agsubli ni Apo Jesus, kunana, umay, digiti gubgubat. Ngayon, adda ti napateg nga imbaga ni Apo tayo ng Jesus. Nga, no umay, iti kastoy nga paspasamak, saan ko mga agbyag, kung saan tayo ko mga agbyag, iti buteng, nang nangruna kada tayo nga nagbalinin nga tattao ni Apo Diyos. Kuna ni Apo tayo ng Jesus, kitain nyo, kuna na, asaan kayo, amariribukan. Paset daytoy ti sinarita ni Apo tayong Jesus, iti Matthew chapter 24 verse 6. Nga kalpasan nga kunana nga danto ti gubgubat nga mapasaran nyo sakbay nga agsublinak iti may kadua kunana ni Apo Jesus ay kakitaan nyo kunana nga saan kayo amariribukan. Uray no nariribuk iti lubong nga pagnanaidan tay tatan ay kapsa. Kas nagbalin nga anak ni Apo Diyos agtalinay lang kumaakalmado. Akas ili ni Apo Diyos agsipud ta ti Diyos ti mangkong kontrol pailaeng ay ten kapsa. Una lang aro dito Psalms chapter 46 verse 1 ti Diyos iso ti pagkamangan ken pigsa tayo. Maysa presente unay atulong iti panawen ti riribuk. When ay ten kabsat bayat nga agkin tayag dagiti pagarian nasyon ilili addamot ay ten kabsat nga ni Apo Dios sapay kumata agtakder tayo as iti tibker iti pamati kini Apo Dios. When ngumingina dagiti magagatang ita. Ngumingina iti krudo gasolina. Dagiti tao agdanag da. May ay ting kabsat ti panagriga. May ti bisin. May ti riribok. Tensyon ay ting kabsat. Ngem kas nagbalin nga anak ni Apo Dios. Sapay kuma ay ting kabsat. Takuna ni Apo Jesus nga saan tay kuma ang mariribukan. Agtala na iti lang kuma akalmado. Ited tayo tinananay ay ting kabsat a panagtaleg kini Apo Dios. Dagiti gubat ay ten kabsat ipalagip na kada tayo nga umayen ni Apo tayong Jesucristo iti sa sidegen at tiempo. Una na iti Lucas chapter 21 verse 28. Ita inton mangrugin a mapasamak dagitoy kumita tayo ket itangad tayo dagiti ulo tayo agsipod ta umas asideg ti panakasubot tayo. Ayata nakabsat saan tayo lang kumarumbang nga pagbutngan ti guba. No diket instead nga agdanag tayo, agbuteng tayo gapu ti gubat ang mapaspasamak ay kasapulan nga agsagana tayon ay ting kabsat iti panagsubli ni Kristo. Una na ni Apo tayong Jesus, itangad tayo, kumita tayo, taapay, asidegen, ti panagsubli ni Apo tayong Yesu Kristo. Iso nga, kas maysa nga Kristiyano, nga agururay, ti panagsubli ni Apo tayong Yesu Kristo, kaya mapasaran tayo, di gito'y nga guba, ay tayo nakabsat. Sa pulan, nagragsak tayo, asidegen, ti panagsubli ti Apo. So nga, anya ti rumbeng aramiden tayo, bayat ti panawen, ay ting kabsat, iti isang lubungan nga panakidangadang, gubat, ti muna, kas Kristiyano, ay ting kabsat, ikararag tayo ti talna. Ikararagan tayo, ay ting kabsat, ti leader, ti nasyon, sapay kuma,
taagari iti talna. Kat saan laeng agkararag tayo, no di kat papigsain tayo, ti pamati tayo, ay tayong kapsat. Busbusen tayo kuma, itati adu at tiyempo tayo, tin tayo panagkararag, panagadal ti sao ti Diyos. Ta, di gito'y ti mangted, iti pigsa tayo. Itin tayo panagpamati, kinihapo tayo ng Jesus. Ken, kas Kristiyano, iti panawan, tiriribok, sa pulan nga ibinglay tayo kumat ibanghelyo. Bayat ay ting kabsat nga sapsapulan ti lubong, ti talna, iti politika, masapul kumanga ti iglesia tayo, da tayo akamkameng, ket ited tayo kumamot, iti talna, ibingay tayo ti talna, babaen ken Kristo. Ibingay tayo ti damag, tinaimbaga damag, iti panang subot ni Apo tayong Jesus. Tababaen ay ting kabsat, iti panagipaset tayo, iti panangibingay, iti sasaw ti Diyos. At talaga nga makatulong tayo, tapno, alpasen ti trabaho, at gawit tayo ito, iti pagarian ngayon sagana na. Nagsagana tayo, ay tayong kabsat, nga na espiritualan. Wen, dito nga gubat, kaya temporaryo laeng kabsat. Aday ti napimpintas nga lugar ngayon sagana ni Apo tayong Jesus. Nga iso ti tawiden, dagiti anak na. Iso nga, kabayatan, iti deto'y gubat, tensyon, ang mapaspasamag, kasapulang nga tayo, kasi Kristiyano, agdala na tayo kuma, itong kapsat nga agsagana. Iti panagsublin ni Apo tayong Jesus. When, ingkari ni Apo Jesus, itong kapsat nga ti gubat, kat saan nga agnanayon. Adanto ti patinggala. Una ni Apo tayong Jesus, itong kapsat nga kabayatan, nga gururay tayo, ti may kadwa pa nagsublina, umay, iti gubat, nga kitain nyo, kuna ni Apo tayong Jesus, saan kayo kumaari mariribukan, tamasapol ama pasamak, amin di gitoy, ngem, saan pa'y nga iso, ti panong palan. Iso nga, ipakita, ay ito kabsat, iti kinapudno, dito'y nga inadal tayo nga tigubat, ket ipalagip na kada tayo, ipakita na kada tayo nga umuna, dito'y alubong nga pagnanaidan tayo, talaga nga naburak gapo iti baso. Iti may kadwa, gapo iti dito'y gubat, ang mapaspasamak itatakot, ipalagip na, ipakaammo na kada tayo nga matungtung palen ay tayong kapsat iti padto iti nasantuan a Biblia nga ingkari kuno sinarita ni Apo tayong Jesus masakbay nga agsubliso na iti may kadwa talaga nga matungpal dito ipatto ti Biblia nga makangeg kayto kadagiti gubat iti naduma-duma apaset iti lubong dagiti nasyon bumusurda ti sabali a nasyon. Wen dagitoy ket padto ay tayo kabsat. Padto nga sinarita ni Apo tayong Jesucristo nga mapaspasamaken ita. Ket babaan iti gubat ay tayong kabsat, ipalagip na, ipakaammo na, nga umayen ni Apo Jesus, iti mabiit, ay tayong kabsat. Imbes nga agbuteng tayo, agdanag tayo, kas nagbalin nga anak ni Apo Diyos, agbiag tayo kuma nga daan, iti pamati, namnama, ken panagsagana, ay tayong kabsat. No, adda tayo, kinayapo tayo ng Jesus, ay tayong kabsat, adda titalna. Kung nanangarot iti John 14:27, talna ti batik ken ka, ti talnak ited ko ken ka, saan kuma amariribukan ti pusom. Ay tayo nakabsat, agtalanaed tayo kuma iti Diyos. Agsagana tayo, iti asidegen ngayaay na.
Tulungan na tayo kuma ni Apo Diyos sa ating kabsat. Nga agtultuloy, nga maadaan kuma ti tal na. Iti panagbiag tayo, babaen kini Apo tayo ng Jesus. Tani Apo tayo Jesus, laeng iti pudno nga makaited, iti tal na. Wenno peace ayat na kabsat. Iso nga, iti dayto nga aldaw, ayat na kabsat, ni Apo Diyos, palagipan na, ti sumugtunggal maysa kada tayo. Dahito agubat, ang mapaspasamak kita. Iti palagip na, talaga nga asidegen, ti panagsubli, ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Sapay kuma, itang kabsat, agsagana tayo, asidegen, ti panagsubli ni Apo tayo ng Jesus. Jesus is coming very, very soon. Agbibiyag tayon, iti maududin nga aldaw. Asidegen, ti panagsubli ni Apo Jesus. Sapay kuma, ay tayong kabsat, taurnusen tayon, ti biyag tayo. Isardeng tayo, ti baso. Ikarkararag ko, ay tayong kabsat. Nasaan tayo kuma nga matinag, iti baso. No di katagturong tayo kumaamin, tinasantuan, apanagbiag. Ni Satanas, adda ditoy, adda kada tayo nga mangrereribok, mangsulsuli kusog. Kamsan tayo kuma, nga palubusan, nga agbaleki. Santay kuma, ay tayong kabsat, nga pasulisog. Ni Apo tayo ng Jesus, ited na ti pigsa, nga sumarangit, nga mangsarangit, kada kiti, adu nga, manubok iti biya. So, itang iday ito yung aldaw, sapay kumay tayong kabsat, kunak, agsagana tayo, asidegen ti panagsubli ti Apo. Amami nga Diyos, nga daka sa dilangit, agyaman kami Apo ti adalmi, iti day ito yung aldaw. Pudno launa, Apo, nga dito yung mapaspasamak nga tensyon, gubat, ita, dito Iran, nga may busor, iti Amerika, ti Israel, kun ure pa iti kiti na dumaduma a nasyon. Ipalagip na kada kami, Apo Diyos, nga asidegen, Apo, iti panagsubli ti anak mo nga ni Jesus. Gaputa, sinaritam, nga, digito'y agubat, ang mapaspasamak, pagilasinan, digito'y, iti asidegen na panagsublit anak mo nga ni Jesus. Sapay kumaapo, agbalin kami nga instrumento, iti kapya. Tulungan na kami nga agsagana. Ang kami kumaapong mariribukan, no di ka itangad mi kumaapo. Di kiti ulo mi, kati pukaw mi nga asidegen, ti panagsublit anak mo. So agsagana kami. At babae ti tulong ti Espiritu Santo, Apo, lubusan mi kuma, iso ti naed kada kami, tapno biyag kami na santuan, kabayatan, ti asidegen na panagsublit anak mo. Tulungan na kami, Apo Diyos, nagbiyag, ang makaiayo, makanayon, iti imatang mo. Tulungan na kami, nagbiyag, asumurot, kadig iti pagayatam. At babae na po, iti nasantuan na panagbiag mi, madanon minto, deta, lugar, ngayon sagana, ngayon karim, langit, nga pagnaidan mi, nga awanton, tigubat, bisin, patay, saksakit, no di ket talna, ragsak, ti agari Apo, iti agnanayon. Iso nga, mailiw kami na po, kayat men, ti agnaed, di tawang langit ngayon sagana. So, tulungan na kami, Apo, ng agsagana. At babaen, iti tulong mo, ken parabor mo, ang biyag kami, Apo, anasantuan, manipo dita, ken ti agnanayon. Tinaga ni Apo Mesus, dawaten mi kitoy. Amen. When yaten nga kakabsat, ken kakayem, adaydayaw ni Apo Diyos, iti nabalegi manen, nga intayo panagadal, iti nasantuan, asa una.
Ket awan ti sabali amay daydayaw no din ni Apo tayo nga Jesus laeng eten kabsat. Ket no adda iti saludsud mo iti daytoy nga adal mabalim mo ti ag-text iti cellphone number ko 0966440814 mabalim mo ti agsurat iti Timog ti Padto care of DCTP Radio Tiratpas Candon City Ilocos Sur. Inakngarod pumakadan, siyak, iti kabsat, ken gayem mo, Pastor Noah Hope, iti programa, Timek, ti Padto. Umay manen, ni Jesus umay